honesto tin Marco Berlis di fraccion MEP a menciona cu e ta boga pa un aumento di salario minimo. Como minister di Economia, con bo ta mira e desaroyo aki den sector comercial, den gremio comercial? No tabata tin mucho sosten pa un idea asina, mirando cu e lo crea un spiral mas ainda inflatorio cu lo saca varios cosnan for di su contexto y su prijsnan tambe. Sí, no, esey ta e peliger di, por ehempel, di simplemente aumenta un minimumloon. E no ta, pues, ora un decision asina no wordo tuma, e mester wordo tuma despues cu evalua tur aspectonan cu ta relevante pa esey. Pa por ehempel, den ley ta para prome cu aumenta minimumloon, bo mester un conseho di Sociaal Economische Raad. Esey a wordo pidi, pasobra en berdad el a wordo poni a menciona cu tin un plan pa aumenta esey, pero e conseho ey mester drenta pa por tuma un decision cu ta bon balansa y ta asina cu mi ta kere cu of ja, mi ta ban pone den e terminologia of doctrina di inflacion, ta cu ora cu manera mi a caba di menciona, si bo gastonan como comerciante subi, si di repente bo ta awor confronta cu labor cost mas halto, cu ta un di e gastonan di mas halto di nos comerciantenan, tur rapport di bisa, e cost of doing business, un di e factornan di mas importante, e labor expenses nan ta hopi halto na Aruba. Dus si bo ta aumenta esaki, bo ta aumenta e gasto operacional, e profit margin nan ta bin na peliger y ora hopi biaha e locual e comerciante ta hasi ta aumenta su prijs, e ta verrekenen door den su prijs y esey e nan bo ta wak inflacion, locual mi a caba di menciona. Dus esey ta un situacion preocupante, mirando caba cu nos ta importando tur inflacion internacional door di desaroyo nan riba ja, geopolitico, cu nos no tin influencia riba dje. Ora nos mester hopi cauteloso, ora cu domesticamente tambe, localmente, nos ta tuma decision cu ta aumenta ainda mas e inflacion. Pero manera mi a menciona, pa e decision ey por wordo tuma, mester tin e consehonan debido in place pa e ta un decision responsabel. Na mes momento, mester reconoce si cu e ciudadanonan tin sumamente dificil. Si bo wak minimumloon ta segun 1805 florin pa luna, anto e bestaansminimum pa un persona, CBS a caba di calcula di luna di september, ta 2000, 2528 florin segun. Dus tin un gap di 700 florin pa un persona cu ta gana minimumloon pa e por come rond manera cu eigenlijk e ta suppose come rond basa riba bestaansminimum. Dus e ta un situacion hopi preocupante pa cada hogar di dos adulto cu dos mucha, bo ta papiando di 5.309 florin pa luna cu ta necesario pa bo por come rond, pa bo tin un bida digno. Anto, si bo pensa cu dos, ban pone dos mayor cu ta gana minimumloon, ta riba 3.600 florin, bo tin un gap enorme pa yega 5.300 pa tin un bida normal. Y esey ta trece un presion enorme riba e ja, estabilidad financiero di nos hogarnan, di nos hendenan, cu tin tur sorto di consecuencia cu mi no mester bisa, pero hasta ta bay sinti cu mental health, abuso fisico, tur sorto di problemanan den nos hogarnan y naturalmente esey ta preocupa nos. Minister, ta na fabor of contra di un aumento di salario minimo? Si no, overweeg tur dos. No, ma mi a menciona e consehonan mester ta in place pa por tuma e decision ey. Dank u, minister. Dank u, señor Espinosa.